Þóra, dauði þinn var smánarlegur. En hugrekki þitt og þrautsegla hafa leitt þig langan veg. Í þessu gapandi tómi hefur þú ferðast öll ríkin, fundið rúnirnar, sigrað jötnana. Það var ég, Óðinn, sem gaf þér annað tækifæri þar er blóð Þórs flæðir æðar þínar. Láttu þessa miklu gjöf aðstoða þig í loka bardaga þínum, þar sem ég, Alfaðirinn, mun vera loka óvinur þinn. Búðu þig undir bardaga, Þóra. Ekki mistakast að ávinna þér hylli goðana. Ferðaðist ginnungagap og naut blessunar goðanna. Það var ég sem sigraði jötnana í stórfenglegum bardögum og sannaði mig fyrir Óðni með því að ávinna mér sæti í Valhöll. Ég Þóra, jötnabani.